Oh ya. Musik. Oh. Oh bang. Kecil-kecil gini bang. Alhamdulillah. Sejak dia belajar silat, mari sebentar, di musola, pada hilang. Yang jagain tuh musola. Bukan dia jagain, dulu ini mari sebentar kecil-kecil. Dia belajar silat di tobat. Nah, iya. Ujian kali nyontek. Oh. Ya, jadi kalau mau masuk kampung sini syaratnya kudu bisa silat. Kudu bisa silat. Lah, kok kagak bisa ngomong silat? Oh, udah bisa. Lah, tadi kan gua contohin begitu. Udah, jadi mau nyampe nih. Buset, Bang, bintang sawan awan saya hitungin beribu satu. Begitu. Berapa banyak di sini abang punya jagoan-jagoan Bang Agus yang bakal ngadepin satu persatu. Ayam. Ayam. Aduh. Ini jagoan apa gantungan kunci. Buset, itu kan gantungan kunci. Lah kecil banget modelnya begini. Tunjukin. Abang gua gawe jadi itu macam lari. Begitu. Abang sama dengan pikir anak ayu sudah pulang. Oh. Lu ngomong umurnya ini. Kebakaran di Muruya dia doang yang selamat. Oh, sakti. Dia sakti kayak kebakar. Yang bakar. Kurang aja. Bang, nih ada perempuan. Ini ada laki mau ngelamar anak perempuan juragan kita. Ya, ada pinjangnya dulu dah. Go. Tuh, kalau sanggup mah. Kalau sanggup nih yang kecil dulu. Lah, kasih tahu tong. Halo, anak. Tuh. Saya kecil kok sekitar bumi. Emang apa? Emang kecil. Emang makan bakwan campur kuah. Untuk cendol sama manis. Maksudnya emang lu bocah kecil mau itu gua sendiri gua nangis. Lu jadi mati waktu. Emang lu kecil. Emang kancil bukan sebalik kancil anak pikir jangan betul maksudnya. Dan kadang ada gua kecil nggak dibaca pada orang. Buset. Oh jadi kecil kecil ya udah. Mau nasional nggak bilang. Bego. 200. Sawer no, wede. La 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 la. Waduh. Bisa aja. Bisa aja. Ekor segi selasa lubuk kami cuma satu malam ini nggak mau latihan. Berapa tuh? 300 aja. Satu malam ini nggak boleh. Lu kayak depan gua jalan jenis buat aku lu tau gak? Lu tau gak gua? Nggak tahu. Au au. Lu tau au au? Nggak tahu. Wah. Baru tabrak. Waduh. Modelnya apa? Sawer lagi asik. Apa tuh? Kemarin ya. Ini dari sini aja nih kelihatan tuh. Wey. Ya, lagi sawernya bang. Aja si bocah. Pakai bibun yang saweran. Oh, sawer tuh, tuh, tuh. Weh, Tet, tet, tet. Jangan siap. Dia mau ulang tahun. Kagak diundang lu. Jatuh lah kayak malu-maluin segala lagi. Bang, kasih tahu yang mau beneran. Siapa? Kasih tahu yang mau beneran. Jagoannya udah jatuh. Lu mau ngapain? Apa gua boleh masuk sama rombongan? Siapa? Bang Agus. Bang Agus mau masuk? Iya. Yaudah, ayo. Weh, aduh. Masuk balik aja. Yang kawin siapa? Bang Agus. Yang apa yang berantem kita? Lah abang dibayar di mari. Oh, dibayar? Lah, iya. Nah, itu. Bang, kalau Farel bola jatuh, lu kenal Farel? Farel yang main bintang film. Buset, dia kagak kenal Farel. Nih Farel, kagak tahu. Yang main bintang film kan? Nih, gue jelasin kalau anak kecil kalau nanya sobek lagi nongkrong gue tanya, tong, tuh Farel lu kelihatan. Tapi kalau aku belum tentu, Bang. Belum tentu jatuh. Oh, belum tentu. Ini sejarahnya nih palang pintu anak pengantin lakinya pulang lagi. Ini kejadian di mari. Oh, jadi ilmu keras. Keras, Bang. Kita siap berantem. Siap, Bang. Emang jangan-jangan kunjung gawe atau tahu udah beli. Maksudnya apa? Baju tak ada gue tahu tapi saya mau pakai tukang beling. Buset, luka gua kayak tukang beling. Bang, kalau emang hati-hati nginjak beling, buru-buru diobatin. Maksudnya apa? Biar kata muka gua kayak tukang beling nih banyak cabe-cabe jalur 20 yang paling bagus. Iya. Cabe-cabean. Buset, bayar utang. Pantes. Bang, emang paling enak makan es kemong, lubang hidung saya pancingin. Maksud apa? Abang jangan banyak omong di sini, lubang hidung abang saya kencingin. Oke. Mirip. Jadi maunya bagaimana, Bang? Gua berantem jadi, nyanyi jadi. Buset, kalau joget enggak mau. Ada ngawel. Balik lagi bawa rombongan lu. Lu nyuruh gua balik. Gua berkeras, gua bakal balik. Oh, jadi lu berkeras? Iya, berkeras. Terus lu maunya apa? Gua tanya itu kawan gua dulu. Apa lu, Bang? Dasar dari semua. Gede banget. Abang gua saya. Jadi mau terusin? Terusin, Bang. Ayo juragan dong terusin. Aku gak tambahin. Iya. Ini juga mati. Nah, sawir lah. Lah berantem apanya? Tanah tungtung alang-alang, rumah gedong di pinggir jalan. Maksud abang? Biar kata pala gue buntung, tangan gue hilang, juragan gue duduk di pelaminan. Oh, jadi Bang Agus pengen duduk di pelaminan? Ah, iya. Andai kata Bang Agus duduk di pelaminan, bangkunya gue tebak. Gue duduk di hambal. Hambal yang mana? Gue bisa duduk di ubin. Ubinnya gue Gue duduk di tanah. Tanahnya gue pacu. Gue duduk di mana? Biar aja. Emang gue nggak mau lama-lama. Kalau sama duit iya makanya. Maksud abang? Biar kata di tiga jangan bang mati mending masih gue. Wait. Hemes lah. Lu ngapain sih? Repot banget jadi orang. Malu-maluin juragan saya. Di dalam ah. Ya bikin lama aja ya. Gimana kepanasan? Jawara begini banget jadi jawara. Ini gua masih sarung kan lagi kan jaga bola lu bawa sini. Malah kang Jepang di rumah nih. Oh, buru Bang kemarin diteleponin mulu. Katanya udah datang. Jadi ini mah jaga dalam begini. Wede. Dari sini gua mana? No, di belakang masih ada no. No. Bisa begitu. Gimana, Bang? Waduh. Mainnya curang ya. Waduh. Juragan bilang kalau berantem sekena-kenanya. Oh begitu? Iya. Boy, kenain badannya biar bisa jatuh. Celananya double. Itu dia. Laki-laki ngomong aja. Menang banyak ya. Sono, ngapain? Ya elah. Enak aja, masih satu sama. Lah, masih ada lu? Lah, gua belum turun. Siapa? Gua belum turun. Iya. Turun lah. Lah, ngapain enggak lu? Banyak begadang nih jadi orang. Pal pulang mah saweran dipungutin. Bang. Tadi dia boleh lu jatuhin. Iya. Balik dia. Bodoh. Bang, sekarang giliran saya nyujuk gigi. Hah? Coba gue lihat gigi lu. Hah? Tuh. Buset, senyum kayak proden gitu. Udah bukan main. Bang, iya. Sebelumnya saya pengen kenalin namanya. Iya. Bang, kenalin namanya saya Yasir. Iya. Minum teh pakai gula pasir. Enak. Bang, Yasir nyisir pakai sisir. Siapa yang bilang pakai sendok? Bang Yasir terlanjur diusir. Lah, lantaran di belakang banyak perawan pada naksir Yasir. Waduh, buset. Bang, kenapa ya? Kalau lu punya name, gue juga punya name. Siapa yang name? Bang, kenalin name gue Ali Topan. Begitu? Dari Meruya, gue yang paling tampan. Waduh, tampannya sebegini. Lu depan gue kalau ngomong rade sopan. Ntar gue bungkus lu pakai kain kapan. Oh. Gue masukin lu ke dalam kutang. Kutang. Burung batang. Burung batang. Bang, iya. Ya hari gak usah banyak bacot. Iya. Pritek semuanya hitam dipakai buat penerang. Begitu. Ya hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakalan menang. Ya, cok, wes. Beneran? Iya. Lah kalau begitu gue juga bisa beneran. Waduh, duit pakai duit beneran. Ayo jadi. Main kudu beneran. Iya. Angkat! Ada! Angkat! Ada! Ini mau diinjak, aduh. Berantem doang, bikin berantem. Berisik banget. Tak dulu bang. Wajar gue kalah. Pagi-pagi gue belum dikasih kopi. Sama-sama. Tuh, gimana itu? Apa Bang Agus udah boleh masuk ke rombongan nih? Aduh. Aduh-aduhan lu. Lu enak. Ngapain? Ini kayak ngerusakin. Bang bangunin, bang. Ya, Dek. Juragan manja bener. Nah, begitu kan enakan. Aduh. Aduh apa? Aduh. Digital hebat juga deh bang ya. Lumayan, berarti nggak salah deh bawa jawara bang. Bodoh. Bang, ya. Saya bilangin namanya abang. Ya. Buah cermek jangan diasinin, makanya di kanan kude. Begitu. Syarat pertama emang udah dipenuhi, tapi masih ada syaratnya. Oh, jadi masih ada syarat yang kedua? Lah kagak salah. Lu bertiga lawan gue. Buset. Wah, Lu lagi. Berani bang? Kagak ada, udah kagak sanggup. Waduh. Jawara saya udah kagak ada yang sanggup. Saya bilangin syarat yang nomor 2. Apa syaratnya? Mana tukang skuter dagangnya malam, perginya muternya jauh ke pasar Kelanji. Begitu? Gua nggak mau abang Agus cuma bisa berantem, gua pengen denger dia bisa ngaji. Oh, jadi lu mau denger lagu si Kene? Gak lagi salah. Bang kate Bang Agus potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Begitu. Bertahun-tahun anak kampungannya Bang Agus rajin mengaji lagu si Kene, Bang tolong dengerin. Bisa kan? Bisa. Nih, mic-nya tuh, mic-nya tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Waalaikumsalam. Dengerin tuh baru muridnya belum Bang Agus sih. Kalau mau belajar bawa telur dah 3 macam sama beras karung. Ngapain? Lah, bawain syaratnya begitu. Oh begitu? Iya. Belajar ngaji. Hah? Belajar ngaji. Nyuci piring. Buset. Jadi gimana Bang? Pakai telur-telur segala. Lu udah dengerin? Syarat pertama gue udah lakuin, syarat kedua lu udah dengerin. Apa masih ada syarat yang ketiganya? Waduh. Kalau saya rasa-rasa sebagai centeng juragan saya, iya. Bang Agus soal ngaji pinter, iya. Soal bela diri dia jago. Emang begitu aja. Saya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, buah ini dalam palpin. Begitu. Saya bangga beserta rombongan juragan saya bangga. Mantu yang kayak Abang Agus gini yang saya harapin. Ahlan wa sahlan buat Bang Agus beserta rombongan. Ahlan beng, assalamualaikum. Waalaikumsalam.